Nyob zoo na, nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus yom. Hnub no kuv rov qab coj nej sawv daws tuaj nrog kuv lov ntsuag na, rov qab tuaj lov cov ntsuag teb kub hnyiab tom kuv dab laug lawv cov teb nej kuv los lov na yom. Ces hnub no tau peb hnub rau hnub no kuv rov qab tuaj xwb ces twb rov qab ntau npaum li no na. Cov ntawm no yog cov twb khawb laib na yom. Teb ntsuag teb kub hnyiab na, cov no ces yog cov muab hau lawv qab qab li nej kuv hau ntawd ntag na. Hnub no thov caw nej txhua leej txhua tus caum caum kuv los mus thiab kuv niam dab laug lawv peb sawv daws tuaj lov na. Yog li ntawd hmo no peb kuj rov qab yuav rov qab ua hau ntsuag noj dua na. Yog li ntawd thov caw nej txhua leej txhua tus caum caum thiab los nrog peb lov ntsuag xyoob mus ua ke na. Kuv xim sim neej tseem ua zoo nkauj mus ko ces koj tseem muab lub maj ua tu rau hauv thiab na. Muaj tiag tiag, ntau tiag tiag li lawm. Twb xoo lov los tsis los tseem khawb thiab. Tsis tshua ob peb tug sab pem no thiab. No, tus no na. Muaj kawg na. Ntsuag xyoob kub hnyiab teb kub hnyiab na. Cov no ces Yog, yog, yog. Tus loj loj pem no, no na, no, tus loj loj hauv ki hauv no. Tus kiag no yog zoo nkauj thiab yog. Loj tiag. Muab txuas txiav xwb os koj nyuag. Ob tug peb tug na koj, twb muab tsuj na koj na. Hauv av tshwm liab plis koj ne. Khawb li no na, thiaj laib na ne. Tus no thiab os ne. Tus xyoob kub hnyiab no qab tiag tiag. Tsis qab mas neb tsis tuaj khawb ob hnub, loj loj ntev ntev tsis qab thiab no na. Ntsuag no na. Los xwb, ib tug koj twb luag tsuj. Ua li neev caw thiab, ab tsi mus tau tes rau lub paj nroj npuas hauv plawv twb mus tau tes tag tes. Yog li los laib tsis los xwb kawg. Khawb thiaj tau lub maj los. Thiaj tau yav dawb paug no. Khawb ntsuag tiag tiag. Tau ib kawg kiag, ib kawg puv puv kiag lawm peb cov ntsuag xyoob os lauj. Xub yoj. No leej ntau tiag lawm ces peb ua noj mas saib lawm. Peb tug nkaus. No, lawv sawv daws ib tug no. Ob tug sab pem no thiab, ob tug sab pem no thiab. Tus no, tus no thiab. Khawb lawm, khawb lawm, khawb lawm. No npaj no xwb ces khawb lawm no. Loj mus koj na. Txawj xawb ntsuag tiag tiag lawm. Txawj tiag tiag. Tsis txawj yeej xawb tsis laib tsis pom li cov ntsuag. Nqa lub kawm maij los. Chim no laib ntau heev li na, laib ob kawg nkaus haj ntshai. Ob kawg nkaus na, ib kawm thib ib, kawm thib ob, lub kawm no ces puv nkaus li. Kuv kawm no loj kawg nkaus thiab laib ntau tshaj plaws li ces caw nej txhua leej txhua tus caum caum peb mus tsev, peb mus tev thiab hau peb sawv daws noj ua ke na. Yog li ntawd ces peb twb tuaj ntev ntev los laib ntau ntau lawm ces peb sawv daws peb tsev na. Pab khoom tas los? Tshaj plaws. Ntsuag teb kub hnyiab yog laib ntau mus no ces ntau heev li os. Muab lub lauj kaub nim no cub cub mov ua tshoob ua kos ntawd hau xwb lauj, ntau heev. Ntau kawg. Ntau tiag tiag li na, tsim nyog pais los 2 xuab moos kiag. Los 2 xuab moos kiag na. 2 xuab moos kiag laib ntau tiag tiag li na. Ib tsoom kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus na, nej cov cov peb los sawv daws, peb sawv daws los ua ntsuag los yog hau ntsuag noj dua li hnub ib yom. Cov ntsuag ntawm no hau noj qab tshaj plaws tsis iab li na. Nws tsis tau iab li os, nws cov ntsuag no ces ntsuag xyoob kub hnyiab no ces nws tsis tau iab li yom. Nws tsis tau iab li ces koj hau noj ces qab qab heev li na, qab qab heev li, tsis iab ib qho li na. Li ntawd nej cov cov kuv los peb sawv daws tev ntsuag ua ke thiab muab hau peb sawv daws noj ua ke na. No na, siav kiag li na. Siav kiag lawm ces daus qhov no mus rau es niam tais tso na. Lawm muab ntaub los tsaws tso. Muab ntaub los muab tsaws tso. Tsaws tso mam daus saib nkaus zoo li tau lawm na. Ntxim qab tiag tiag li. Qhov ntawm no rau nqa mus rau niam tais thiab yawm txiv nkawd tso no na. Ntawm no ntxim qab tiag tiag li. Muab tais lawm lauj. Tsis nqa peb mas ntawm koj ua ib qho ntxiv no na. Ntau heev. Qab thiab tsis qab los koj txawj hais kwv txhiaj ces yeej qab kawg. Loj tiag lauj, mas no tsim nyog qhov mus. Tsim nyog qhov mus xawb xawb xawb. Hauv no na. ແກງໜໍ່ໄມ້ມັນແຊບອີ່ຫຼີອີ່ຫຼໍເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາເດີ ມາເດີ ມາເດີຄ່າ. Kaum ob yav lus sib xyaw pes daws hauv no lauj. Qab tiag tiag li na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, leej twg nyob ze peb ces khiav tuaj nrog peb noj ua ke na. Plaub tais kiag, nws tib nyuag. Npaum nkaus zoo tus nqa li. Haus mas, haus mas. No ces cov keeb maj maib no ces yog tias muaj thaum twg ces sib hlub mus nkaus no thiaj noj ua ke xwb na. Cov keeb noj no ces noj coob coob li no thiaj qab na. Noj coob coob Yog cov uas zaub noj sib hlub, noj sib hlub haus sib ce na. Ntxim qab tiag tiag li. Ntxim qab tshaj plaws ib tshaj qhov hais tau li lauj. Ntxim qab tshaj plaws li na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Los peb sawv daws mus noj ua ke na yom, kuv los maj maj lawm thiab ces pais peb noj ua ke na hais li. Pais lawm na.